svaka ti čast. Majstor si majke. Vrhunski ovo ljudi izgleda. Jako dobro. Stari grad. Iz piše perspektive okrug. Nicama je baš dobro. Što ovdje Grčka, ej, ljudi, ma nemoj mi to radit. Drkaju me ovi to. To je spuštanje. Čini mi se da je pitanje spuštanja. Čekaj, trebaju mi noge umočiti. Eno. Moja senka na površini vode. Rodi, majstor si. Ajmo malo u majčicu vodicu. Lopovi. Top. Još jedno. Topina. A? Hvala puno, nahvalio sam te Rodi na snimku. Majke mi, rekao sam, majstor je, svaka mu čast, ekipa. Evo ga. Malo.